'N Trapani li chiamanu massari. Spuntaru 150 anni fa. Sunnu chiddi chi portanu li vari di li misteri cu forza e volontà. Ora vennu chiamati purtatura, lu tempu vola e li cosi fa canciari. Sutta l'asti la caminata è dura, ci su picciotti, anziani e a mezza età. E menu mali chi c'è lu balloncinu, chi lu pisu lu sparti pi metà. Nun sulu è longu, è puru beddu chinu e nun c'è scantu di fari zighi e zà. E sonanu li trummi di li bandi, sonanu l'aioni o la vella, e annacanu li vari cu li santi pi vidiri a cu è ca fa cchiù bella. E a quarcunu na lacrima ci cari, su dulura oppuru cummuzioni, nun si sapi e nuddu pò scuvari, chistu è n'autru misteru 'n prucissioni. Si sapi sulu chi fannu appassiunari a li cristiani di 'ncapu 'e marciaperi, chi stannu urati fermi a taliari a unu a unu tutti li misteri. Un parramu poi di la trasuta, annacanu cu cori e cu pacenzia. Purtroppu ddocu è ormai finuta, s'ammeritanu la giusta ricumpensa. E dintra chiesa, cu la stanchizza 'n facci, si pigghianu un ciuri du misteri e dopu chi si spartinu i picacci, lu portanu macari a la mugghieri. La Pasqua vinni, nte spaddi c'è duluri, ognunu d'iddi è 'n casa chi so cari, e anchi si 'n coddu un c'è Maronna e Signuri, quannu li viri, sai chi su massari.